Assalamu alaikum. Iran Amerika abaro zuddó cúru óigiyoi. Goto hailla hotát goríyoré Hormuz furnalittú ziyán Iranor telor théngkar bairor, hétunor mazé Amerikaye hámla goijjé. Ar héçe hámla goijjé goijjé ar Abbas bondor buli hoi zeénka zaga asé híanottú hámla goijjé, bicí boyaboh hámla goijjé. Tóile Irane saái no táke, Irane hotát gorí juab diyé. Irane yó Amerikar ziín niki zuddó zaház ókkol asé, drone ókkol ar mizail ókkol hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya Amerikaró bicí hótahóti goijjé. Tóile kessú ziníc tará héntu les gutiyóre honó rohóm dáiye. Tóile Amerika yar age hoóilde asé, Operation Freedom name zibá Hormuz furnalir mazé zuddó gorí bondó goríbolla buli hoi, bondó buli hoóil, nam dil, íba bondó goijjíl. Tóile tará hotát gorí kiyólla hámla goijjé? Amerikattú ekkán endilla ziníc dorkar óiye, Amerikattú ekkán zit bicí dorkar óiye. Decór bútore manúicoré, manúicor sámne izzot faibolla buliyóre, héndilla face saving goríbolla buliyóre, ar tattú sámne election zitibolla buliyóre, tattú ekkán zit, mane zitte de dahá, zita dahá decór bútore bicí tattú dorkar óiye. Hétolla buliyóre te bicí kucíc gorí zar, zibá niki cukti asé, alosona asé, híba solakalin, híba sola rakíyoré, tarfor tará mazé moiddé hámla gorí zodi mane Hormuz furnali kúli faijjé de óile, héntu ziti faijjé de óile, te ekkán bornam faibó decór bútore. Héen hoiyóre te de asé bibinno kucíc ókkol gorí zar. Tóile Iran de asé, Iranoré de asé tará búlut felai, Iranoré de asé thánda rakíyoré, tará mazé moiddé kucíc ókkol gorí zar. Hotát goríyoré. Tóile tará goto hailla hámla goijjé, hámla goijjé de híba mazé yó tará zit no fare, tará ódode héntu les guti taráttu dáa foijjé. Tóile yar age goto bidiyór mazé onoráre hoilam Saudi Arobor mazé tarár gotobar mazé zibá niki Operation Freedom nam dil híba zuddó íba cúru goríbolla buliyóre Saudi Arobot, Kuwaitot endilla asé ziín niki tará zaga bebohár goríbar hotá accíl, híinoré bebohár goríbolla buliyóre Saudi Arob, Kuwait itará ezazot no dil. Hétolla buli tará Operation Freedom híba tará ki gorí no fare, gorí no fare, mane zuddó íba gorí no fare. Tóile ehón taráttu baiddó óiya Amerikar safot zoriya, Amerikar, Saudi Arobor air base ókkol, héndilla samorik gáñthi ókkol, híin bebohár goríbolla buliyóre Amerikaye saf donor zoriya tará baiddó óiya abar bebohár goittó dibolla buliyóre. Tóile tará zettón bebohár goittó dibolla onumoti faiyé, hotát gorí zuddó íba cúru gorí diyé. Tóile cúru gorí don zoriya, tóile de asé Iranor kessú te zaház ar de asé Abbas bondor zibá asé, hían kessú hótahóti óiye, kintu Iranó híanoré sári no de, Iranó bála juab diyé, juab donor zoriya tará ódode híanttú nakami óiye, tará dáiye. Tóile Amerika zuddó íba engorí barbar bondó goríbolla cestha gorér, abar mazé mazé kiyólla hámla gorér. Héen goddé óile Iranoré tará honó bote mozai no farér. Zibá niki cukti goríbolla buli hoil, cuktir mazé Amerikar kessú dabi asé. Tarár uranium, Iranor uranium de felon honó decór mazé, tará 20 bosór foijjonto tará nuclear banai no faron. Hormuz furnali kúli don, híndilla híndilla kessú mane Amerikaye de asé, Iranor dabi de asé, Irane híinoré honóttor mazé mani no lor. Tóile Amerikaye Iranoré mani safot felaiyóre tarár mani zibá cukti asé, cuktir mazé aníbolla bicí cestha ókkol gorér. Etolla buliyóre tará mazé mazé hámla gorér. Ekkán óiye de tará zit loibolla, ar ekkán óiye de Iranoré mani boiçókor mazé bowa goráibolla. Tará saf diyóre, tarár hotá thikaibolla buliyóre hámla ín gorér de. Kintu honó bote Irane sári no der. Tóile giya hoódde Donald Trump hoódde, kessú midiyaye Donald Trump sual goijjé ar, hoódde tuáñra zuddó íba de bondó gorí dila. Tuáñra hotát gorí zuddó íba abar cúru kiyólla goijjó? Eén zettún sual goijjé, Donald Trump e juab dedde, hoódde íba zuddó, hoódde añára zuddó goijjí de no, hoódde añárar zibá niki alosona asé, alosona soloman asé. Íba uggúa añára de asé, olfo goríyoré attack goijjí de, hálka goríyoré attack goijjí de. Héen gorí te juab diyé. Kintu íba bóle adoror attack, ílla buli hoór. Tóile tará uán no hoóite no saádde, añárattú zit lager, héen gorí de asé yían no hoódde. Tóile zibá niki Donald Trump asé, híte Iran ar Raciyar Putin loiyóre hotá hoiyé, gónta der gónta foijjonto. Tóile ere Putinoré hoódde tui de asé zuddó yían honó mote ki gorí de, milamecá gorí de, añárar hotáre de asé Iranoré aitó hoó, dhoila boila tará uggúa hotá hoiyé, kintu Irane, giya Raciyaye sáf sáf gorí hoódde de, Tui zuddó ibá zudi cúru gorós, zuddó ibá dirgódin foijjonto tákit fare, Iran honó tomát ar zuddó bondó nogoríbo. Karon Iranottú ehón foijjonto 70% sámorik cokti taráttu asé. Ítara goto 30% bebohár goijjé dé 39 dinor mazé. Kintu 70% tará aijjó okkót rakí diyé, tará asé, taráttu baki asé, taráttu. Tui zudi zuddó ibá cúru goródde óile, tará dirgódin foijjonto zuddó ibá táibo. Ar Arob dóular mazé yó, tará dec dase Arob dóular céc gorí diba laibo. Arob dóular mazé honó dec tar biruddé bebohár goijjé dé dec táki nodibo. Ite dirgódinor prostut loiyóre ehón asé Iran. Héen goiyóre dase Amerikare ite dase buzáiye. Tóile Amerika cóhose zuddó ibá mazé aitó nosár. Zuddó ibá cúru goillé te bondó gorí nofaribá de yián sóke dekér. Ar zuddó ibá goródde óile Amerikalla ki ki hóti asé de yián síyano dekér. Tobe ite mazé mazé Iranoré búlot felai, Iranoré thánda rakí, Iranoré alosonat rakí, honó botte dase ekkán zit hásil gorí faijjé dé óile, te dase duniyar muúntu izzot faibo, somman faibo, héen goiyóre dase te mazé mazé tráing gorí saádde. Mogor honó botte héçe yó tará tar naki amma fiyó zargói. Toi te aiyér de 15 tarík Cena zaibo. Goto yad asé, ehón Iranor Abbas Arakci zibá asé, ibá Iran, Cena mazé asé. Tóile tará ibá keén goríbo de, keén nogoríbo de, toi Cenare de, Cena ite furafuri saport di zar Iranoré. Tóile tará uggúa mocora goittó giyé. Tóile agamite 15 tarík Donald Trump dase Cena zaibo buli hoór. Tóile tará uggúa héçe ki goríbo, tará lorai bondó goríbolla buli bout cesta ókkol gorit fare, bout hotá ókkol hoit fare. Kintu kiyán Cena mani loibo de yián ekkán dahá nozar. Tóile te zaibar agottú ekkán ham goijjé, zibá niki Cenar militari jeneral asé, taré dase giyar mamala diyóre, decór zibá niki cókti asé, te decór dase ainor hélaf goijjé de híyanor ekkán taré dase ki diyé mamala diyé. Tóile te ziyán niki decór bútore tar niukliyar asé Cenar, Cenar niukliyar projekt, niukliyar befare fura bóle infomecon Amerikare diyé de híndilla ekkán bóle infomecon hone faiyé, Cenaye faiyé. Híyalla bóle tará bondó raikkíl. Tóile taré dase fáñci dibo buli hoiyóre dase tará diklar gorí felaiyé. Kintu fáñci ibá undilla, fáñcir bodolar moiddé taré zindigi bór, mane tar baf ma, bái, bondú, attiyo sójon honikiyaré taré dahá goittó nodibo, taré zindigi bór ziyólor bútore rakíbo. Héndilla ekkán tará fáisala gorí diyé, Donald Trump zaibar age. Híyan kiyólla goijjé hoilé hítar ekkán híyan dákka dáhai de, mane tolloi añára dase nai mot. Tui dase endilla ekkán ham goijjós, ham goijjós, ze dase sámor ze militari jeneral loiyóre dase tui añár decóre hátaibolla buliyóre cesta goijjós. Héen hoiyóre dase tará ekkán dákka diyé dibo. Híyan tolloi ek mot no, tui aái faribi, ailé tolloi dase hotá, mane tolloi hotá, tolloi hotá hoór din tor híndilla gorí hoiyúm de, kintu añárar sámorik cokti loi Iranor loiyóre honó ekkán ki no tákibo, somporko no tákibo, Iran loiyóre honó ekkán, mane Iranor befare honó ekkán híndilla ki no tákibo. Híyan ekkán taré icára diyé dibo. Tóile agami dahá zaibo incálla, zuddó ibá aró hondilla óno. Onorá eilla notun notun hóbor ókkol faibolla buliyóre channel ot subscribe gorí face tákiban, ar share gorí oinnoke dekár suzuk gorí diyon. Assalamu alaikum.